дика йойла массеран а. Тахана вайна 23-гӀа ду вайн, 23-гӀа март, 2025-гӀа шо ду вайн. Шуьца орций Аслан, ну, вайн 17 сахьт Берлинера хенаца яьлла, 29 сахьт Джохар-гӀалара хенаца яьлла. Шуьца орций Аслан, ну, канал YouTube Reality, канал TikTok Аслан Арцуев, вай стрим тахана нохчийн маттахь ю, хӀунда аьлча вай нохчийн маттахь яза дика хан яьллера, я йиш ю. Иштта хӀума ду. ТӀаккха Нохчийчохь веги фашистский русня волчу вай, цо шайн амал бе, комментарий ега, лайк ега, оцунах лардала деза шу, вежарий, йижарий, хӀунда аьлча шуна кхераме ду шуна. КхидӀа вега шуна хаьа хӀун дан деза дац. Кхин хӀун дара вай олуш дерг. Марш догӀур шу дац. ДӀадуьйлалушехь Украинехь долу таханлера сайн стриман цӀе «Шок», ас кхин маттахь тиллина ас кхин, «Шок, Путин обыграл всех, но есть нюанс» аьлла. ЦӀе тиллина ас. Юха ас кхин матте, нохчийн матте йоккхур ю ас, нохчийн матте йоккхур ю, а пока иштта дӀадуьтур вай. Обыграл всех, но есть нюанс боху, да? Ша вега эшвина, ша вега ӀийгӀина, толам баьккхина массаьргара. Амма цхьа нюанс ю боху, дац. И нюанс, цхьа нюанс, ас дуьххьара йолу цхьа нюанс юьйцу шуна. ДӀаяханчу суткехь 1470 муьжги, вийний, лазийний, ву русский боевик. Уничтожено и ранено, ликвидировано 9 танков, 27 боевых бронированных машин, 104, 104 артиллерийский систем, 6 РСЗО, 5 антиаиркрафт, 157 БПЛА, 185 автомобильный техник, цистерни, шиъ спецтехники. Слава Украине, слава ЗСУ, эр ду-кх вай. Слава Украине, слава ЗСУ. Иштта, и цхьа нюанс ю, нюанс дуккха ю, ас просто и название иштта тилларха, шуна ма мотталаш, я Путин толар волуш ву, я Россия толар йолуш ю, туьйлар йолуш ю, церан, короче, цхьа шанс яц шуна абсолютно. Цаьрца ловзуш бу цаьрца. Цицкий дахкий муха ловзу, цицка муха ловзу дахкица, дахканам ловзар дац иза. Цицкан хуьлу-кх и ловзар. Иштта дахкан санна йолу положение ю цигахь, гӀаьскхашна хӀоттеш ерг. Иза бохург дац, украинцашний, нохчашний, массарна цунах шадерг ял хир ю, гӀуллакх хир ду, массо а агӀор толам хир бу. ХӀан-хӀа, американцашний, англичанцашний хир бу и толам, дац дуьххьара. ТӀаккха, конечно же, украинцашний хир бу иза. Украинцаш бу тахана боккха мах охьабуьллуш берш оцу тӀамехь. ТӀаккха вай нохчий, вай цхьа позици хила еза, вай позици чӀогӀа тамашийна ю, окху хӀуманах сагатдеш берш подпольехь бу, я тийша бац кхунах, хӀинца меттахдолуш ду аьлла, до конца тийша бац. ТӀаккха разрозненный ву, ша вега цӀеннаг вуьйцу ас, дац. ТӀаккха вай мостагӀаша шайна использовать беш бу. ЦӀеннаш буй, дог цӀенначу гӀарчӀаьлла, воккха ца луш, шен къоман дуьхьа, мохк дуьхьа лелаш волу саг. Уьш использовать беш. Цхьацца берш религиозный теми тӀехь бу, уьш дружба, братство, кондратство, цу тӀехь бу, иштта цхьа разный йоккха движение кхузахь. Ну, муха далахь а, вай задача, вай болх, вай нохчийн къоман вай хьал довзийта, простой, со санна болу нах буй, царна, шуна массарна а вайна хӀара довзийта, довзийначул тӀаьхьа вай бердах кхуьссур доцуш, кхара Ӏийгӏир доцуш. ХӀунда аьлча политика цул ирчий, цул аьшпаш буьрчий меттиг карахь хала ю, особенно русский политика яц. ТӀаккха русский политика юкъе хьакхаделла ду вай. Цундела вайна довза деза-кх вай долу хьал, дац. Вайна хуучу агӀор вай довзийтар ду, тӀаккха ша верг сема хила веза, ша верг а участие принимать еш хила веза шоу. Не просто хьажа-хьаьжа дӀа а яйъина, дӀавижа, короче, марха дастохь. Аха. Вай иштта дукха дац бала берш. Кхузахь дуккха а нохчий бу, 300 эзар сов нохчий ву кху Европехь. Ша верг а болхий, некъий, ахчий, цӀа вахий, хьавай, цӀено дай, хӀара дай, важа дай бохуш проблемаш йолуш бу. Видишь, иза гӀу ду бохург дац иза, просто иштта ду-кх иза, так сложилось. Муьлхха къоман юкъахь и къоман бала дӀагӀуш верг, къоман видение, будущее, хиндолу хӀумане са а туьйсуш, и видение гуш верг, иза дукха бац. 3%, 5%, 10% хьалха цхьа тӀом баьлла, цхьа сийна цӀе а лаьцна, цхьа движение хилча бен хуьлуш бац. Да, оцу 3%-о, оцу 5%-о адам метта а доккхий, кхета а дой, мича ваха веза дӀа а гойтий, кхета а бой. ТӀаккха мегар ду олий, дӀабоьлла, дӀадоьду и къам. ТӀетовжий цу хӀуманна. Цу 1%, 2, 3%, 5%-о деш ду иза. И ца хуьлий вай, и 2%, 3%? Муьжгий буй, муьжгий бен вай мостагӀий бац кху дуьнен чохь. Муьжгий буй, муьжгашна бохкабелла нах буй, цхьа кийрахь дог доцуш, нохчийн къомаца бала а боцуш, цхьа боьха хӀумаш ю-кх. Шайша хӀуъа кхунах сийна цӀе лаьцча бен ца хийца, шена ахча даьхча аьлла. Уггара боьха мостагӀчун, муьжгичунна вай духкуш. Шина соьманах, шина копейканах, да, цхьа мила вара, Иуда вацара, за мел дари, за 30 серебряников ду-кх аса дуьйцуш цхьа история. 30 серебряников духкуш бу вай, дац. Иштта нах бу вайна юкъахь. Цундела вай бердах кхуьссу. Вайна кечйина одно за одним испытанеш ю. Гуранаш бу вайна боьгӀна. Цхьа ког массаза боху цхьацца мина ю вайна йиллина. Противопехотный, противотанковый. Оцу тӀе ког ца бохуш дӀадаха деза вай. И хьал ду вайгахь дерг. Хьал цхьа баланаш хьайохуший, там, Москваш хьайохуший, там, и хӀума бохуш долу хӀумаш. Пока иза дуьйцучохь дац вай, вай самим выжить. Не до жиру быть бы живу олуш цхьа хӀума ду-кх, иштта дара иза. Иштта олуш цхьа хӀума ду. Цундела вайна хаа деза, вай мича доьлхуш ду. Вай нийса ориентир хила еза. Цхьаннина, цхьа сага должен вац, конечно же, цхьаннина, дац, ши-ши ваха везаш ву, но кху юкъахь бала кхочург, цхьа жиммал сагатдеш верг, кху чу гулло-кх вай, шадерш а, хьовса-хьовса, везарг, ца везарг, ша верг кху чу гулло-кх. Цундела без Ӏий йиш яц шуна вай, дац. Просто так Ӏийра, уже, короче говоря, дӀадолуш ду шуна, дац, просто так Ӏийра гӀуллакх хир дац шуна. Къахьега деза шуна, болх бан беза шуна, кхето беза шуна, кегийнаш кхето беза, гондахь верг кхето веза, вай Ӏаш долу пачхьалкхашкахь баш болу нах кхето беза, вай хӀун лелош ду, вай мича доьлхуш ду, вайна хӀун харцо ю вай юьйцург, цу гӀазкхаша, цу муьжгаша, цу муьжгашна бохкабеллачара. Хьал цхьа хьалхара езаш, со цхьа герой вуй, со цхьа чӀогӀа турпал вуй бохуш лелаш болу нах буй. Уьш а бан бу уьш, но уьш шай хир бу-кх уьш, дац. Потому что нийса хьо дӀавуьйцуш вац, хьо мел чӀогӀа турпал вала, хьо мел чӀогӀа бессмертный вала, хьо мел чӀогӀа, хьол майра саг кху дуьнен чохь вацахь а, хьо нийса, хьо мостагӀчо ӀийгӀа а вина, хьо дӀавуьгуш хилча, какой от нас толк тогда? ХӀун пайда хуьлу вайх? Къоман хӀун хуьлу вай? Хьан хӀун хуьлу? Цундела вай кхета деза для начала. Къонах майраниг вац, шен мостагӀа мила ву хууш верг ву, аьлла ду нохчийн кица. Иштта. Оцу кица дӀагӀур ду-кх вай, дац. МостагӀа мила ву хьош вай. Давайте шу комментарий юьйцу. Марша вогӀийла ша верг, Асланбек, Шамиль, ша верг а, ва алейкум салам, ша верг а марша вогӀийла. Окху чохь мел верг а, ва алейкум салам. Дела реза хуьлда, йо, хьа а дойла, ва алейкум ассалам, суьйре дика хьа а йойла, марша а вогӀийла, марханаш къобал хьа а дойла. Тахана вайн 23-гӀа марха ду моьтту чу-кх со дуьххьарниг вай, 1 марта хилла. ТӀаккха цхьа кӀира бен ца дуьсу вай. ТӀаккха бакъдерг дийцича, хи хала бацара хӀара мархин бутт. Ва алейкум ассалам, марша вогӀийла ша верг а. Бажаю здоровья, Александр. Дуже дякую. Взаимно. Спасибо за подарки. Спасибо. Спасибо. Так, слава свободной Ичкерии, светлая память Дудаеву. Амин, амин. Героям слава, героям слава. Ва алейкум салам, Исма, ша верг марша вогӀийла, вежарий, йижарий. ТӀаккха иштта ду-кх вай долу хьал, дац. ХӀинца Украина Путинца хӀинца выиграть дина, обыграть дина, ша верг толам баьккхина, иза важа аьлла, сатесна бу гӀаьскхий шайца толам. Ну, цхьа чӀогӀа цхьа веселье ца го-кх суна церан пропагандисташка, церан хьалабойлучаьрга, дац. Цхьа самукъадаьлла, всё, победа, мы победили аьлла, и хӀума дац. И дийцам дуьйцу цара, багахь ду церан иза, амма цхьа чӀогӀа ваьлла бу-кх уьш, да. И хӀун ду теша? И хӀунда ду теша, дац? Суна новкъа догӀург хӀун дуй, кхаьрла хӀинца лелош дерг, дац? Вай тӀехдевлла, вай тӀехдаьлларг ша дерг дӀадахана кхоьруш ву со. Потому что вай активный дац. Вай активный дац. Иза Украинан деш дерг дуй, и Украина ша ерг агентура цигахь гулъелла дела. Аца Россино шен ша йолу агентура цу чу тоьхна дела. Цу тӀехула ду шуна Украинан дерг. Украинан давно хьалхийцина хир дара шуна. Дуккха а герз делла хир дара шуна, цхьа секретный, цхьа къайлаха герз, кхидолу герз, цара шайна юкъахь чистка йинехьара. И царна тӀом чу беанарш. Хьажал, нохчий, вайн тӀом чу беанарш, гӀаьскхий бу чу баьккхинарш вайн, чу бохуш хиларш. Вай чохь уьш чу кхойкхуш нах бара шуна. Са аца YouTube канал тӀехь, хӀун ю иза, Instagram канал тӀехь, массо а аца каналаш тӀехь яздина и тексташ ю шуна са иза. Ешалаш, дуккха а полезный, дуккха а инзаре пайдехь информаци ю шуна аца вай социальный сеташ тӀехь, Instagram чохь, X чохь, Facebook чохь, Facebook камел са дуккха ю. Цу чохь инзаре дукха ю, ну, цигахь со, са ша болу некъ бу, Facebook тӀехь со цкъа аца муьжгийн лайшна юххе а ваьлла дац, муьжгашца болу нахана юххе а ваьлла дац. Айса цхьа леладо моьттуш вогӀуш дуьйна да хьайогӀуш ю сайн Facebook, дац. Со Москва волуш дуьйна да лелийна ю сайн иза. Цундела цу тӀехь дукха полезная информация. Вай цхьана хӀуманах кхета деза. Украинехь йолу и агентура, и ша йолу и движение, цу Украинан зе до цу агентурано. Уьш бу цу тӀаман чу кхайкхинарш, гӀаьскхий чу кхайкхинарш. Кхийдаш шу, хьан чу дуьйла, хьан чу дагӀара шу, чӀогӀа дика хир ду шуна баьхаш, и внутри Украины йолу пятая колонна ю гӀаьскхашна тӀе болх беш йолу. Уьш хӀинца а болуш бу, инзаре дукха бу уьш, дукха ду цигахь хьал, дац, уьш дӀабохуш бац, и с самого верха по самый низ болуш бу уьш цигахь. Иза вай Нохчийчохь дара. Иза вай Нохчийчохь дара. ХӀинца а вай дукха дерш, вай цхьа кхетам болуш нах ду вай. Дукха берш. Цхьа кхетам хӀун бу вай? Вай взглядаш разный хила йиш ю вай, цхьацца болу персонашан, цхьацца долу хӀумашан разный хила мегаш ду вай взглядаш. Амма цхьанна тӀехь цхьа маршо езаш нах ду вай. И гӀаьскхи вай чохь мел бу, цара вай дагӀа дуьтур доций хууш нах ду вай. И цхьаъ ю вай, объединяющий, цхьа идея. И идея цаьрга эшалуш яц. Кхийди шу? Со санна цхьа саг. Просто со грамотный вац, со супер образованный вац, со супер политик вац, со цхьа хӀума вац со. Юрист ву-кх со, обычный юрист. Цхьана саге далуш ду хӀара. Юрист хила ца везара. Цхьана сагана кхетам хила беза вай лелош долу хӀуманах. Цхьана саге дӀадалуш хӀума ду хӀара. Не личности дело. Личность хӀума вац. Дело в том, что идея ю иза. Идея маьрша, муьжге боцуш, гӀаьскхий боцуш, маьрша вай махкахь да. И эшалуш яц. Цара миллион симулякр кхуллур ю, дуккха а нах ахчанца охьаховшийр бу, чӀогӀа хаза къамелаш деш хир бу, дин дуьйцур ду цара, идея юьйцур ю цара, политика юьйцур ю цара, шадерг дуьйцур ду, ну церан гӀуллакх хир дац, цхьаъ честно, искренне, гӀарчӀаьлла аца тӀехь лаьтташ, аца идея тӀехь лаьтташ вала. Потому что идея ю иза. Сан идея яц и, шун идея яц и. Вай къоман бӀешерашкахь хьаяхьаш идея ю иза. И эшалуш я яц. Цундела уьш эшалур бац. И независимости, насколько грамотный человек, насколько неграмотный. Просто грамотный хилча дика дара, массарна а говза довзийта, хаза дийца, там, ингалс мотт хууш, французский, немецкий мотт хууш дуьйцуш, тӀаккха гуттара а гуттар дара иза. Но пока дац, тӀе ца тоьа хӀумаш дац, хир ду Дала мукъ лахь. Цундела вайна оцунах кхета деза вай. Вайн хӀинца большинство, абсолютное большинство маршонца ду вай. Вай ша вегга ЦӀа ваха лууш ву, маршо езаш ву, вайн динарг харцо юй хууш ду. Да, дуккха аьшпаш бу вайн биттан, но всё равно дукха дерг, общем дерг хууш ду вай. А большинство, молчаливое большинство аьлла-кх ас царех. Большинство ишттаниг ю вай. Абсолютное большинство, да. А и дукха берш а, хӀуманца бала боцурш а, и уже бесполезно ду хӀара, цхьа а кхунах хила пайда бац, цхьа аьшпий, боьхаллий, цхьа бардак ю хӀара аьлла. Иштта йистхбевлларш бу дуккха. Причём самое обидное хӀун ду, самое неприятное хӀун ду? Оцу тӀам юкъахь, политика юкъахь хьадеана долу гӀуллакхаш хьадахьаш хьабаьккхина хила болу нах, уьш бу йистхбевлларш. Уьш и самое неприятное, да, уьш преследовать бо, байа а бой, церан гергара нах хьийзабо, это всё понятно. Но при всём при этом уьш информаци йолуш, дукха хӀума долуш нах бу. Хотя воккха мел хуьлу, дӀа гӀелло, кӀордо, кӀелвиса, разные обстоятельства хир ю. Цхьаннена бехк буьлуш вац шуна со. Просто долу вай картина вайна кхета деза вай, оцу картинехь вай кхетанчул тӀаьхьа тӀаккха, куда двигаться, что делать кхетар ду вай. Цундела хӀара хӀинца хӀара кечдо хӀара хӀума. Россия цхьа шанс яц. Россия Ӏохкуш ю. Уьш соковыжималки юкъа ваьллина. ГӀурчӀ нах цуьнан шайга хьайоккхуш ю цуьнан согаш. Кхин цкъа хьалха ша хилла Россия хилла дӀагӀур йолуш Россия яц и. Оцунах и коьрта чохь хила деза вай, первое. Всё. Зафиксировали. Массо а агӀо вайна ду, вайн гондахьа, вай ца дезаш а, вай дезаш а тайп-тайпана нах бу. Ну, в любом случае, вай ваьш динарг бен вайга хӀума далур дац. И ду шу, вай ваьш тахана простой нах дуй шу, соьга хьоьжуш дерш а, соьга ладугӀуш дерш а. Каждый аша динарг бен хир дац шуна. ХӀораммо ас динарг, аша динарг и бен хир дац шуна. Хир ду турецкий спецслужби, русский спецслужби, украинский спецслужби, кхечун спецслужби, уьш хьа а баьхкина, цара вайн шайна ма-тов вай ловза а деш, юха вай несостоятельный долуш, вайн дай хӀитта, де а доцуш, цхьанний цхьаъ дай хӀуьттуьйтуш вай хила. ТӀаккха да, тӀаккха Ӏад Ӏийча вай. И то первое время жима хӀума а кхоьссина, цхьа даьӀахк а кхоьссина, цул тӀаьхьа иза дийр ду. ХӀоранна ши-ши план ю. Цундела вай всё равно вайн лаахь а, ца лаахь а, мел чӀогӀа хала далахь а, вай хила деза. Мы должны быть. Для того, чтобы быть, вай кхета деза. Вай хӀун леладо, вай мича доьлхуш ду, вайна хӀун оьшуш, вай мича кхача гӀерташ ду. Или шо? Цундела со сенах кхоьру, хӀинца ша йолу ситуаци юьйцуш ю, Россия дӀахьокхуш ю, Россия гора хӀоьттина на коленях лаьтташ ю, Путин лично, Путин на колени хӀоьттина лаьтташ ву, Господи, благослови Америку бохуш. Лаьтташ ву Путин, лаьтташ ву, цуьнан гондахь берш лаьтташ бу. Но это не значит, вайна цунах цхьа пайда хуьлуш бу. Кхетий шу? Аца дуьххьара, на уровне слухов бен дац иза, но всё равно, хаа дезаш хӀумаш ду, сайна хетарг, тӀаккха сайна сатуьйсург ас дуьйцур ду шуна, ай сатуьйсург. Короче говоря, дуьххьара уьш вовшах а кхетта, Эр-Риядехь, Саудовский Аравия вовшах а кхетта къамел деш хенахь, цигахь Американо выдвинуть динарг, къамел гӀаьскхий, Саудовский Аравия вовшах кхетча, гӀаьскхий американцаш вовшах кхетча, выдвинуть дина йолу тезис, деколонизация, свободу всем, хьан конституци тӀехь федерация боху. Федерация массарна а хаьа, хӀун ду? Федерация, объединённый, равный государство ю. ХӀинца, например, тхан Германи, иза федерация ю. Демократическая, муха ю, Федеративная Республика Германия, ФРГ. Федеративная Республика Германия. Кхуьнан хӀора латта тӀехь шен-шен хозяин ву. ХӀинца со Ӏаш волу латта Гамбургский земля ду, ланд. И оцу тӀехь шайн губернатор ву, шайн мэр ву, шайн хьаькам ву, тӀаккха Берлинера къамелаш хьадеача хенахь, тхайна ца лаахь ца до ала йиш ю. Да, цхьа арми ю, цхьа ахча а ду, цхьа система налогов ю, цхьа система, федеральная система ю, но независимость, свобода ю кхеран иштта. Иштта хила дезаш ду иштта. Федеративный боху, и ду иза. Конфедеративный, федеративный боху. Цундела Россия Федераци название тӀехь Федерация аьлла яздина ду. А иза бакъ дац. Цхьа а свобода яц Россия. Видишь, полный контроль, тотальный контроль. Иза империя ю. Причём фашистский империя. Ах, аьлла-кх американцаш. Аьлла боху американцаш. Давайте тӀаккха вай деколонизаци йо, шу федераци ма юй. Давайте деколонизаци йо вай. Маршо лууш долу къаман. Ца лууш верг цхьа а хьанна гӀур вац, лууш хӀуманна дӀавахийта. Россино къамел ма дина Украина. Крым тхан ю, Луганск тхан ю, Донецк тхан ю, тхан латташ ду, бохуш къамел ма дина, референдум йина, проголосовать дина, шадерг дина. ТӀаккха американцаша аьлла, мегар ду тӀаккха, аша иштта чӀогӀа шу свобода, независимость, маршо, референдум бохуш къамел деш, закон деш нах ду-кх шу. Давайте тӀаккха шу Россия йо вай. Свобода, деколонизация, маршо. Ну, свободно нахе харжамаш бойту вайга. Вай и харжамаш дан дийш дац. Вай къам оккупированный ду, вай территори тӀера ара а бойла, дӀабахчарна бойла бу. Вай я харжамаш президенти, парламенти хош бен дан дийш дац. Кхин цхьа а вай цаьрга боху, вай дан дийш дац. Но в итоге гӀаьскхашна чӀогӀа новкъа деана-кх, и ду-кх цара хӀинца. И дийца а ца баьхь, айда, американцаш, мичахь до иза, сен дуьйцу иза? ХӀун бахьана ду, иштта встреча вовшах бетталуш хенахь, Ирани просто так аьлла дешнаш хила а ца хуьлу. Видишь, просто так там ничего не говорят. Давайте аша и де аьлча. Давай, о, и до аьлла, тӀаккха уже цхьа ответ дала ма дийзи. Цундела там говорят только то, что хьайн кечъян а дина, Ӏама а дина, подготовиться а дина, тӀаккха тӀе а вахана дӀаолуш дерг и бен олуш дац. И къамел хилла. Вай Кавказера Россия дӀаяхар цхьа шеко яц сан, например. Кхин цхьа хӀара ду аьлла, сан доказательстваш бух бац шуна, сразу дӀабоху шуьга. Просто внутреннее убеждение, процесс, шаьш йоьлхуш йолу процесс, цхьана хӀуманна тӀе яйийш ма ю хӀара процесс. ТӀаккха цу тӀе йогӀуш хенахь, цу меттехь цхьа результат хила езча, вай ду. Вай вопроса объехать, обойти невозможно. Ну, цхьа момент ю. Вай дист ца хуьлуш, Ӏад Ӏай, обойти деш ду вай. Кхетий шу, обойти деш ю, объехать деш ду, диц деш ду, тергал ца деш ду. Кхетий шу? МостагӀий бу, вай мостагӀий бу. Вайн юкъахь нохчийн мотт буьйцуш, нохчий ду шаьш, нохчийн къомаца ду шаьш бохуш, нохчийн къам хӀинццалц хӀаллакдеш, гӀо дина бу уьш. ГӀаьскхашца а бойла, церан окопаш чу а хойшан дайъана дац цара, вай окопаш чохь а Ӏаш, вайца ду а бохуш дайъана ду цара вай. Царна гӀаьскхашна информаци дӀа а луш. Царна оьшург дан а деш. Цара ма тов иштта хӀинца а хьадохуш ду. ХӀинца а хьадохуш лаьтташ ду иза. Цхьа вообще эхь хеташ а бац, цхьа хӀума дац. Пока закон следователю ваха а вина, кхел яллалца кхета дагахь бац. Уже шайн закон писанный дац, уьш хьанах кхоьру, Путинех кхоьру, Россиех кхоьру, Кадыровех кхоьру, нохчийн къомах ца кхоьру. Нохчийн къом хӀинца тахана гӀийла ду, нохчийн къам хӀаллакдина, геноцид дина, сийна цӀена. Цундела ца кхоьру нохчийн къомах. Нохчийн къома тахана шаьш динарг шайна дуьсур ду моьттуш хир бу уьш. Шаьш йина йолу геноцид цхьана Кадыровна тӀе а теттина, гӀаьскхашца шаьш цхьана юкъахь йина йолу геноцид, ямартло, тешам бехка, цхьана Кадыровна тӀе а тесна, Ӏад эгӀетташ бу уьш. Истори вай уже переделывать еш ю шуна. Цундела ду и вай дист ца хуьлуш, Ӏер дика ца хилар. Вай истори уже переделывать еш ю шуна. Цхьана агӀо ши истори ма ю вайн гӀаьскхаший, вайн рисовать ешиг, вай йолу истори. Цхьа истори муха ю? Кадыров гӀаьскхи истори. Ленин санна ша болу улица Ленин хийцина, памятник дӀаяьккхара, Ленин санна хӀоттина памятникаш йолуша. Кхин ца хаьа гӀаьскхашна. Шайн коммунистический идея, церан книгаш тӀехь бен царна кхин новый цхьа хӀума ца хаьа. Ну, это работает, эта система. Нагло хьайн силой подавлять веш, кхийра а веш, вен а вуьйш. Хьо дӀавахчарна, мел чӀогӀа аьш бичча а дац, просто хьуна плевать дукха дац. Цхьа чкъор хийцало, ши чкъор хийцало, тӀаккха тӀаьхьарий бакъала дуй теша тхо оле, и кхозлагӀа чкъор уже дӀатардала долало. Цундела это работает система. Цара иштта запускать деш ю. Иштта запускать деш вайна хӀинца цхьа истори ю, что вай, короче, дехаш дара, вайн чу баьхкина исламский террористчий, цхьацца разный фундаменталистчий, каратистчий бара. ТӀаккха уьш чу а баьхкина, арабаший, дуьнен тӀехь мел йолу, Америкийрий, Западийрий спецслужбаш, цара гӀо а деш, короче, Россияна дуьхьал дойла. Иштта движение яра, оцу движенин дуьхьал Ахьмад Кадыров, дуьхьал хӀоьттина, хӀан-хӀа. Короче, хӀара пал бу кхаьрга хьийгаш берг, и дойтар дац ша аьлла. И дуьхьал ваьлла, иштта толам баьккхина террористаш, международный исламисташ, каратисташ шаберш а, эша а бина, иштта маршо, иштта къам спасти дина. Бакъдерг бакъ хила деза. Отчасти цхьа жимма цу юкъе бакъ хир дара, изначально Кадыров Ахьмада гӀаьскхаш ца хиллехьара. Иза, например, цхьа бакъволу кхета а кхетта, осознать дина хиллехьара. Но цо ша Кадыров Ахьмада деш къамел ду. «Где вы были в 96-м, 5-м, 4-м годах?» аьлча. Цуьнан ша сан YouTube канал тӀехь ду дац. Даг ца догӀу суна, соьга архивехь точно ду и видео йолуш ю соьга. Цо цу тӀехь олу: «Владимир Путин знает, чем я занимался в это время». ТӀаккха цо дешна волу мидерсе и яьккхина волу тахана жима грамотный волу сагана хаьа, цигахь завербовать ца вича агент чекхйоккхуьйтуш яцара. Да, аьрру кхуссар вара, мийра а тоьхна. Ну, чекхйоккхуьйтур яцара. Цу хенахь дуьйна да иштта хьавогӀуш вара иза. ТӀаккха цо мел лелийнарг, цо цу тӀе дала деш хилларг, шадерг а цуьнан некъ а цӀена вацара-кх иза. Шен къоман маршо дуьхьал лелаш вара аьлла, цхьа меттиг ца битина цо. Цундела и церан истори несостоятельная ю. Бух болуш яц иза. Иза настоящий яц. Эшпи ю иза. И цхьа истори ю. Что вот Ахмад Хаджи, путь Ахмада Хаджи спасли от там туда-сюда. Отчасти бакъдерг а эр ду ас. Иза хаа ма дезий вайна. Вайна Америка, Запада, Англи, Турци, вайна ша верг а гӀо деш вара шуна. Къамелаца, багаца. Вай корзагӀа догӀуш, меттагӀа догӀуш. ГӀо, вайн цхьаъ, ваьш вай цхьаъ ду муттича. Вайгахь ницкъ бу муттича. Вайн ша верг а орцагӀа вер ву муттича. Иштта гӀо деш бара шуна. Цунах провокация олу. Провокация хир яц и до конца хьоьца иштта дӀабагӀахь. А самый трудный момент уьш хьуна йистера дӀанегӀа а бойла, оцу хьуна еттачунна, хьо леттачу, цуьнгара нефть а, газ а оьцуш дорах, шайн гӀуллакхаш леладан уьш болабелча, тӀаккха тешан бехк провокация олу цунах. Цундела отчасти бакъ хила йиш яра иза. Ахьмад Кадырова изначально КГБ а воцуш, шен къомаца а волуш, иштта а волуш, вуьшта а волуш, и движение хиллехьара. Яцара цхьа игра дара ловза деш дерг. Игра дуй я, Кадыров, ладно, иза-м сийгӀа а ваьлла, иштта заслуженный саг вара аьлла, дӀахӀоттича, цунна тӀехь и дуьсар далахьара. А дело в том, что и вийначул тӀаьхьа цуьнан кӀант дӀахӀоттира. Это говорит о том, что семейно шай стопроцентно цаьрца цхьабохуш, цу КГБ-ца, цу ФСБ-ца цхьабохуш нах хилар, семья хилар дан. Цундела уьш вайца бала болуш бацара. Уьш шайн власть, ахча, ахча ду-кх церан главное, ахча и власть. Власть-м дукхачарна ца гур царна, но ахча ду-кх царна, короче, главное. Короче, доцца аьлча, и цхьа истори ю. Деха йийца йиш ю иза, шуна а йойза иза, массарна а цара юьйцуш ю иза, йойзуш ю-кх вайна иза. ШолгӀа истори муха ю? Вай гӀаьскхашна дуьхьал летта, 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 тӀаккха юха толам баьккхина вай гӀаьскхий арабойла, тӀаккха юха вай Нохчийчохь иштта движение хилла, дац вайна хууш дерг ду цу юкъе догӀу. И потом Басаев Шамал, амир Чечни и Дагестана. Чечни и Дагестана. И ю-кх церан легенда, и аьшпаш бу-кх цара чубетташ берг. И хила гӀерташ, иза Дагестан тӀе а летта, Россияна тӀе а летта, тӀаккха иштта чубеана вайн тӀом. Иштта и цхьа истори. Иза Ичкерийча иштта чара юьйцур йолуш йолу, юьйцуш йолу, уже чу етташ йолу истори ю шуна. Басаев массо а хӀуманна бехке волуш. Басаев ву царна чӀогӀа ца везарг, принципиально чекхваьлларг. Ца веза царна, дац. ТӀаккха Басаев шадерг а цо долийна, Масхадов вообще марионетка Басаева вара боху. Оцу наха. Альтернативный. Вай истори яц шуна ас юьйцург. Альтернативный ичкерийский истори ю шуна вайна кечйина йолу цара. Иштта по косвенным признакам сайна гуш цара лелош дерг дӀадуьйцуш ву со. Совершенно иштта доций суна хаьа шуна иза. ТӀаккха цара юха и ша болу тӀом кега а бина, американский, английский, турецкий спецслужбаш тӀе болх беш. Бо шаберш а Масхадов, Басаев, шаберш а Гилаев, кхиберш а. боху цара, иштта преподносить до. Пока иштта откровенно доказательств чу етташ бац уьш, но чу еттар йолуш, сацумаш лелор долуш болчух тера ду. Пока Эрдоганица йолу отношение йоя луучух тера дац цара до конца. Хотя хӀинца Эрдоганех хӀун хуьлу ца хаьа. Царна юкъахьа церан цхьа ситуация муха ю? Один из защитников Ичкерии, когда Докка, короче, религиозный волна тӀехь 500 миллионов ФСБ-гара хьаэцна, Сири дӀаваха кечвеллачу хенахь, цу меттехьа Ахьмад Закаеви, цуьнца йо волу пхи-ялх театральный труппа хуьлу-кх иза, масийтташ лелаш, путешествовать деш, концерташ еш, спектакльш еш, дуьне мел ду лелаш, театральная труппа олу цунах. Цуьнан гондахь болу и цуьнан накъостий, цуьнан коллегаш, цара и байракх хьалаайина, спасти йина Ичкери, представить дай иш. ХӀинццалц, короче, мы часть России, мы часть России бохуш, мохь биттина волу Закаевс, цу меттехь цхьаннен оьшуш ца хилла хьалаайина-кх иза. Причём цу хенахь Докка дийна а ву шуна, Докка ша цхьа а имарат кхайкхина а яц шуна. Цхьа а ша президент волчара дӀаваьлла вац шуна иза. Цхьа бутт и алаза долуш, уже акхара кечъян а дина, уьш чу тухуш ду иза. Хорошо. Иштта беш болх бу. А самый главный цу юкъе хьалдогӀуш дерг, прямой Дудаев Джовхарин накъост юххе лаьттина ву Закаев. Иштта ю легенда. Ю иштта хьаюьйцуш. Вай я Ичкери часть России ю. Видите шу? Закаев министр иностранных дел бохуш ю-кх цуьнан шича йоӀ. Хьадийцарехь цуьнан шича йоӀ. Иза кадыровский, олу цунах кадыровский, российский байракх ю-кх и нохчийн. Цуьнан тӀехь, цу тӀехь и йолуш ю иза. Массо меттехь вай герба раьза ю. Президент ву, премьер-министр, председатель ву, хӀара ву бохуш волу сагана шен герба муха хила еза а ца хаьа. Седарчий муьлш хила деза а ца хаьа. Къамел дан деза, муха дан деза а ца хаьа. Политически абсолютно подкованный вац. Абсолютно. Абсолютно. Я со-м цецваьлла, тахана хьийш Ӏийна со. Аца Карпенко бохуш волу цхьа фашист ву-кх ФСБшный, ФСБшный, ГРУшный, массарна тӀе хӀуъа шен ши сом делча вохлур волуш. Цхьа накъост, цхьа провокатор. Цуьнца къамел деш. Абсолютно безграмотный человек. Абсолютно. Просто оццул кху юкъе ваьлча, оццул кхетам боцуш, и дийца ца хаар доккха хӀума дац иза. Всю свою жизнь окху юкъехь волуш волу сагана оццул неграмотный хилар. Иштта неграмотный волуш, но Дудаевн юххера хьавогӀуш ву. Аша тидам бина ца бина ца, ас тидам бина. Дудаев волуш, цунна тӀехьа лаьтташ, цунна юххе лаьтташ, иштта цхьа вырезкаш, кусокаш хуьлу. Видите шу? Ас чу йиллина и видео тоже, аса чу йиллина кхин. Мила вара аца, Ӏалан-Юртара, Ермоловки, Ӏарби Бараев вара иза, по-моему. Молодой парень ву-кх цу тӀехь вообще, пацан ву-кх. И ву, аш Закаев ву, раци эц. Ткъа цхьа канало чу йиллина иза, тӀаккха чу йиллича хенахь Закаев повязка йихкина ву, тӀаккха цхьа бусалба динний, гӀазотий, шариатий бохуш. Аша заметить дина, дуьххьара повязка йихкинаргий, бусалба дин чу детташ хилларгий, Закаевий, Кадыровий, уьш бара-кх вайн. Представить дай, уьш вай Ӏамадеш берш дац. Уьш а верг дийна висина, кхидӀа верг вийна. Кадыров Ахьмадан вий бакъдерг, шайна юкъахь Ӏедал къийсина. Шайна юкъахь, цхьана Путино ца вийна иза, Патрушево вийна иза. Соьга хаьттича, сомненица. Патрушево шен саг цига хӀоттаво. Путин ву шена хӀоттавер цига. Иштта вийна ву Кадыров Ахьмад. И вот и видео ас боху иштта цхьа Закаевга дӀа а тоьхна боху ас, Ахьмад, цу хенахь ду иза, хӀара хӀун видео ю, хӀара хӀун ду? Хьуна хаьий хӀун канал ду и боху соьга. ХӀинца хаьа суна цунна и хаьий хӀун канал ду иза. Церан канал ду иза, цара чу йиллина ю и видео. Ца хаьа суна боху, суна ца дойзий канал, суна хаьа, ца хаьа хьош ву иза. Хьенан ду хаьий, ца хаьа боху. Ца хаьа боху ас. Да, иштта, ас чу йиллий ас боху ас, чу йилла хьайн канал тӀе чу йилла аьлла, ас и чу йилла и видео. А хӀинца ас Ӏарби Бараев кӀант ву моьттуш ву-кх со цаьрца цигахь хьийзаш, лазийна гойту иза цигахь. Ӏарби Бараев вийра, оцу накъостах теша а тешаш хьавогӀуш ву. ХӀара а вуьйр ву, хӀинца цуьнан кӀантана юххе а ваьлла накъостий бу бохуш цхьа. ХӀума ду-кх цара леладеш. ХӀара а вуьйр ву иштта. Кхийтий шу? Иштта система ю цара хьаяхьаш ерг дац. Иштта нах Ӏеха а беш. Церан лицемерий, церан уровень лицемерий Кадыровара цаьрга хьаьжча просто кегий бераш ду. Иштта ю альтернативная история вайн кечъеш. Кхийтий шу? Оцу истори юкъехьа, ша дерг а, несмотря дуьйцуш Ӏаш ду-кх вай, хьовсийша. Дуьйцуш открыто, ма-дарра цӀераш йохуш, ма-дарра факташ ялеш, бух балабеш, детектор лжи, любой агӀо проверка е, любой хӀуманна тӀехь кийча ду а бохуш. Ӏаш ду-кх, не только со цхьаъ ву. Со хӀора дийнахь дуьйцуш Ӏаш ма вуй кхузахь. Когаш къамбелли, я дом дош, я хӀунах ахча луш, пайда хуьлуш Ӏаш ма вац со. Значит, какая-то причина есть. А со воцург Ӏаяд ву, кхин а ву, заслуженный, шорта нах бу. Юкъа. И дойш. Дуккха а соьга хьовш берш, шуна шайна а вайза Закаев, дукха дика, ас ца вийча. Массарна а вайза шу и, даже до того чӀогӀа. Ну, наглый, цо шен болх хьабеш бу цигахь. А цигахь гондахь берш нохчий ма бу шорта Украина. Цара багах доккхуш дац и, вовшах а кхетта, эцу за стол охьагӀовшана. ГӀазкхи матта, нохчи матта лара ас аьлла, дӀа а довзийча, дӀа а хоуьйтуш, нахана, украинчан, и ца ди. За всё это время. ТӀаккха буй вай цигахь защитникаш? Буй нохчий къоман защитникаш? ТӀемалой хир бу уьш, майра хир бу уьш, цӀена хир бу уьш, цхьацца берш. Но нохчий къоман защитникаш-м бац уьш. Добровольцаш бу уьш, шайна луъурш бу уьш, тӀемалой бу, воинаш бу, ЗСУ бу, шаберш бу уьш. Но нохчий къоман защитникаш бац. Нохчий къоман уьш багара арадолуш долу слово правды. Бакъдерг довзийта шен къоман. Иза вайн хезаш дац. Видишь? И они так будут продолжать. Оццул дуьйцуш, украинцаш вопрос ца ло цуьнга. Вопрос ца хотту. Охьаховше хабарш дуьйцу, а вопрос ца ло. Почему хьо оцу меттехь, документаш тӀехь хӀунда боху, а хьо Россия ву? ХӀунда боху ахь хьо россиец ву? Что нам не принципиально статус Чеченской Республики, мы, это не важно, мы готовы там прямое президентское правление Путина принять бохуш. Къамел хӀунда до ахь? Докка Умаровс 500 миллиона Ичкери йохка а йоьккхина, Сири дӀавахана хӀунда боху ахь? Мичахь хӀун боху болуш багӀара ахь иза? Цу хенахь ма дуй аьлларг, хӀинца-м сто раз извиниться дича, хийца ма ца лой хӀума. Цу хенахь а хьуьнхахь хьуна дуьхьал жоп дала йиш йоцуш, окружить вина, и ша йолу Россия дуьхьал яьлла Ӏаш волу Доккина. Олу-кх 500 миллион. А цуьнан жоп дала йиш яц хьоьга. Интервьюш яла, вистхила, дӀадийца. У него нет возможности. Физически, технически, материально. Возможность яц цуьнан. Цул ямарт, цул подлость мичахь карийр ю? А? Со ву тӀаккха, и вац шуна, иза предатель ву, ФСБ воккхавелла. Со ву хӀинца, хьаькам бохуш, охьахиъна Ӏе Закаеве хӀун меттиг бу? ТӀаккха цу Закаеве накъостий, цу Докки накъостий шу мичахь ду тӀаккха, Докки накъостий? А? Ша верг вийна хир ма вац шу? Цу Докки дукха-дукха молодёжь ма яри? Дукха инзаре, дукха кегий нах ма бари цунах тешаш, цунах бӀобулуш, цунах и уважать веш, и лоруш. Мичахь ду шу? Аша ма ца олу хӀума. Дац. Иштта, наоборот, аьлла ца аьллар совнах. Дац, как будто ничего не произошло. Цундела хӀара хӀумаш вайн довза деза. ХӀара хӀумаш довза деза, хӀара хӀумаш хаа деза вайна, нохчий. Вайнара альтернативный ши истори ю чу еччиг. Кадыровский истори шун нийса яц аьлла хийти Ленини истори. Дера вай шун тӀаккха хӀара истори лур ю, хьовсал, законно, Дудаевн некъ хьабахьаш, Дудаевн юххехь Джамбетов ву-кх, Закаевн майор. Цо боху, хьо нисса Дудаевн некъаца хьавогӀуш ву. Дудаевн юххехь, Дудаевн гӀарчӀа лаьттана волу Ая тӀедийгав, цуьнан кхин болу накъостий уьш бац, а хӀара ву, хьал где-то там иштта вокруг хьийзана волу, гонда хьийзана волу. Ӏедална, пачхьалкхна Дудаевн племянник волу Муса Таипов вуй, Муса Таипов, ша хьан дуьйцу-кх иза. Цуьнан накъост волуш, просто цуьнан йиш, Дудаевн йиши кӀанти накъост волуш, иштта цу юххе хьийкха а велла, иштта засветиться дина волу саг. И ду вайн Ӏедал деш дерг. И Ӏедал мага мегаш Украине Ӏаш бу цхьацца берш дац. ТӀе а товш цу хӀуманна. Ну, аша массара шайн дискредитаци йина шуна. Ше вега шу дискредитированный ву шуна. Видишь шу? Ас санна охойшна аша иза дӀа ца дуьйций, дӀа ца кхайкхой, шу и вегахийтар ву шуна историяхь массарна а даиманна а. Даже и бохуш дуьйцуш волу Ӏаш волу суна а даже на всю жизнь пятно ю иза, но даже в этом случае ас санна аша дӀа ца дийца, шу цхьа а, короче, история цӀанлур вац шуна. Хьо оцуьнца цу эр ду шуна, и шадерг гучудер долуш ду шуна. Вай толам баккха. Вай эша а еш, вай кхача а делла, дӀадовла тӀаккха церниг тӀедер ду, церниг шайниг тӀедаьлла бохуш Ӏаш ма буй уьш. ХӀинца шу тӀе а даьлла шаьш навсегда Ӏедал ду, шайн берашка а, шайн берийн берашка а Ӏедал дӀа а кхийдеш, и миллиард шаьш дегӀан долу, шайн цкъа а гун доцуш долу миллиардаш. И миллиард шайн берийн берашна дита а дуьтуш, баха дагахь план йолуш ма буй уьш. ХӀун хир ду, Дела ша воцучунна ца хаьа. Видите шу? Иштта хӀума ду. Так, хӀара, Ламаев бохуш ву цхьа накъост чу охьахиъна дац. ХӀинца кху чу вела, заблокировать, дӀайсакхуьйсуш бохуш дац. Срочно, срочно. ТӀаккха соьца Ӏусман бохуш ву, кху чохь цхьаъ тоже ОМОН юкъахь, церан цхьа группировка ю-кх Закаевс кхоьллина. И сразу и соьца связи воккху. Цо цхьа а гӀо хӀума ца олу, ну, как будто цхьа волна сбить еш санна, цхьа хӀума хир ду-кх церан, тактика хир ю-кх церан еш. Ас и вообще действовать ца до шуна, суна шу тактикаш яц. Аш еш йолу трюкаш яц, через минуту суна йицлуш ю шуна. Просто я вас забываю, для вас, для меня не существует. Понимаете? Шуна хала ма хета иштта алар. Просто аша леш йолу трюкаш, цхьа хьийзарш, соьгара цхьа аша дагӀарш, цхьа хӀумаш, я это уже забываю через минуту. Суна ца хаьа иштта защитный цхьа реакция хир ю-кх сан психики, да? Потому что шу трюкаш, шуьца ловзий сан вообще маста яц сан, дац. Суна до того чӀогӀа боьха нах хета, ямарт болу шайн къоман, вайн геноцид дина, уггар холчу хенахь тӀедалла дара. А и кхера и Муса Ламаев бохуш верг Тумсо Абдурахмановн дружок хилла ву. И санна верг ву, и Закаев санна верг. С первых дней ша чӀогӀа революционер волуш, лаьттана ву бохуш. И цӀелан сомара видео гина суна. Къамел деш ву. Хьо мичахь лаьттана? Хьо да хьал пытать вина аьлла, ветахь а вен кхузахь Ӏаш ма ву, кхин цкъа а ву вац хезаш воцуш, хьайн охьахиъна Ӏаш. Пытать вина хьо, я ца вина вина аьлла легенда цо хьан ваийтина. Ца хаьа суна. Ну, а мел лелаш дерг, цхьа странным образом гӀаскхашца связанный долу хӀумаш хуьлуш ду-кх иза. Тумсо верг, Закаев верг, кхин верг, кхин верг. А тебе я тоже делаю вывод. Федералы бохуш Ӏаш волу. Иштта хӀума ду. Цундела хӀара довза деза. Вайн довза деза хӀара шадерг, вежарий, йижарий. Хиди шу? Шадерг довза деза. Вай яккхий ситуацияш, испытанияш ю хӀан тӀекхочуш. Потрясенияш. Оцу потрясенияшкахьа вай кийча хила дезаш ду. Предупреждён, вооружён, информирован, вооружён. Вай информация хила еза вайгахь. Вайна хаа деза. Вай кхин цкъа а бердах кхуьссур доцуш. КхидӀа шу, а и вай обсуждать деш, вай цо кхетам тӀе ца даьлча, вай бердах кхуьссур ду. Кхуьссур ду, кечйина альтернативный историяш ю. Хьуна кадыровский история ца еза, хьуна закаевский история лур ю. Хьо боккъала патриот волуш, хьо боккъала нохчийн къомаца турпала а волуш. Хила лаьа хьуна, вот Закаевский, а гӀазкхашца а волуш, ахча а дохуш, цхьа иштаниг хила лаьа, вот хьо кхаьрца хир ву. Иштта вай разыгрывать деш ду. Иштта и ваххабизм еара вайн чу. Вайн духовное управление мусульман ца еза шуна КГБ? Дера вай шуна законный йолу къонахчун диннам дахьар ду, цӀеннаг бусалба гӀурчӀал фундаментальный фундамент тӀера хьадогӀуш долу дин дахьар ду шуна аьлла. И ваххабизм хьан чу туьйхира вайна. Шен и церан проект яра. Хиди шу? Цига веддаг кхуза водар, кхуза веддаг кхуза ван ца лууш верг цига вуьйдар, цига ваха ца лууш верг кхуза вогӀар, и шийна а церан система. Вай система хила ца еза иза? А? Вай система хила ца еза? Вай ловза ца дайта, вай Ӏеха ца дайта. Так, ден. Давайте шу комментарийш вуьйшур ю ас. Всё правильно говоришь. Юзер, вай бала бу-кх ас буьйцург. Сох ца кхетарг вуй, сох ца кхетарг. я хӀинца бен юкъе ваьлла кхечаш разобраться дан кхиъна вац иза, я заинтересованный ву иза. Потому что со лично цхьана хӀуманах заинтересованный вац. Лично вайн цунах пайда хилчарна, къоман пайда хилчарна. Понимаете? Из этих позиций, да, исходить до. Гой шуна, мел чӀогӀа меттах болу, хьовсал, комментареш юьйш болчаьрга хьовсал, мел чӀогӀа меттах болу. Мел чӀогӀа меттах болу, бойли? Так. Шамиль Идрисов. Аслан Идигов за 20 лет ни одного мероприятия не провёл, ни митинга или что-то. Шамиль Идрисов, наверное, бокъал цӀе хир ю-кх яздинарг, Шамиль Идрисов аьлла яздина. Ну, во-первых, хьо хӀун деш вара аьлла хоттур ду ас хьоьга, Шамал. Хьо хӀун деш вара? Ахьа хӀунда ца юра мероприятеш? И мероприятеш, хӀинца, например, йича хӀун пайда хилар хьуна? Я хӀун пайда, результат йира ахь? Мероприятеш яр бохург, тахана мероприятеш еш дежурный ара а бу, сразу дӀа а хӀуьттуш, Берлинехь эцу Закаевн представительш бара кхунна. Постоянно эцу митинге ара а болуш. Например, Дакудаев Ахьмад вара хьуна, цхьаъ. Цуьнан кӀант Зелимха вара хьуна цу митингехь хуьлуш. Цу кӀант Зелимхан Русский дом чохь шен офис яра хьуна хьайиллина. Со царна юкъахь лаьттина ву-кх цу митингашка а вуьйтуш. Уьш преследовать ца бора, терроризировать ца бора, шайн Русский дом чохь шайн офис хьайоьллара цара шайн дешево, шайн йорах хилийта цигахь олий, Русский дом чохь. Хьо против России митингехь лаьтташ ву, хьо Русский дом. Хьан да старейшина цхьа хӀун яхьа дина бу, а хьо Русский дом чохь офис хьайоьллуш ву. Иза аргумент яц. И ахь юьйцург аргумент яц. Аргумент мича хир яра, Шамил? Хьо митингашкахь лаьтташ, ахь Ӏайха яа еш, хьо независимый а волуш, ахь Ӏайха цу митингашкахь лаьтташ а волуш, хьо ву и яа езаш верг, Шамил. Со а ву уьш яа езаш верг. Ӏаяд ву ша верг ву, но вац Ӏаяд се йизар и митинг бан вайшинна меттиг бац. Вайшиъ санна, ши коггий, ши куьггий, цхьа кортий болуш, цхьа са а долуш, саг ву и Ӏаяд. Иза вен а ло, цуьнан гергара нах бу, уьш преследовать бина, дуккха чуьра нах байина. Саг ву иза. Дуккха и воцург а цуьнан юкъахь накъостий бу, лазбина бу, могуш боцуш бу, кхин бу, кхин бу. Цундела и аргумент яц. Мероприятие ца йой, хьан йой бохуш. Цо ша боху Ӏаяд шаьш подполье ду. Президиум правительства находится в состоянии подполья. Видишь? Ара а ваьлла цу митингашкахь хьо я волавелча, кхидерг волавелча, нах хьан тӀебахка безий, нах хьан гулбан безий, ша йолу кхузахь лелош йолу провокацеш, просто так яц и ваша. Видишь, друг ву олий, хьуна юххе сразу 10 саг дӀахӀутту, и 10 ша верг а мостагӀа хуьлу, ямарт. Ну, друг ву бохуш ву. А бокъал волу друг а 11-гӀа хьал дехьа лаьтташ хуьлу, эхь хеташ. И хила хир ву-кх ша, эша хир ву-кх ша, на подхвате кхуза йистехь лаьттар ву со бохуш. А хӀара 10 хьуна гондахь верг а хӀорш хьан вежарий хуьлу, хьан супер, короче, братьяш хуьлу хӀорш дац. И в один момент важа а ша кхин оьшуш вац олий, шен йистехь волу, я ахь тергал ца во иза. Потому что хӀорш ма буй хьуна ша дерг а деш берш. А ша берш олий, дӀасабовлу. Иштта трюкаш ю уьш еш. Для того, чтобы ша вита саг маргинализовать ван. Цундела тахана суьйга а бина, суна тӀехь а бина болх, аса Ӏаяд, аса и поддерживать соьга и ца вайта, чтобы цу агӀор со дӀа тӀе ца верзийта. Ну, Тахана и аргумент яц, мероприятеш йой, ца йой бохуш. Во-первых, мероприятеш йина, мина, просто и цуьнга шега аьлла деза, чу а дуьйла хатта, хӀора кӀирнах шо стримаш ма йо цо, чу а дуьйла хатта, и ло вопрос, 20 лет соьга а ца бохуш. Цо юхахӀиттий, де. Тахана ас, со-м вацара, тахана Закаевигара хӀума оьшу я Идиговигара хӀума оьшу. Сайн канал хьа а диллина, сайн цхьа болх бан волавелара-кх со. Хилахь со накъост хир ву, ца хилахь айсара некъ дӀагӀур бу аьлла. И всё, иза шуьга а ма дало. Телефон, ас муха ийцара хаьий шуна хьан веанчу хенахь? Кредит ийцара шуна ас, планшет дуьхьа роликаш еш хенахь. Вон, кредит эций волира шуна. И ца далуш ма вац сага, шен лууш верг. Шен хӀума дан лууш верг. А то, что они делают митинги, ас пример ялира шуна, Русский дом чу. А ше вегга а цигахь мел верг Русский дом чуьра ву-кх. Прямой Русский дом чохь ваца. ТӀаккха хӀун до цу митингаша? Уьш сенна еш ю митингаш? Ас, например, хӀинца цхьа хаа даьлла до шуна масал. Против беженцев, против выселения, против депортации. Митинг йира-кх ас. 150 где-то, 200 саго, 150 са герга вовшах а кхеташ, цу цец ца волуш, оццул нах атта арабовлуш боцуш болу. Так вот, цигахь хӀун дира хаьий шуна цара суна? И митинг ас еш, Берлинехь яра шуна иза. Жилеташ юй, жилеташ. Цхьа светиться деш йолу, рабочешна хуьлуш йолу жилеташ. Суна муьлш бу ца хууш, суна гина бара уьш кхуза Гамбурге а, дӀа а, са а. Жилеташ йолу, раз-раз по периметру дӀа а хӀиттина. Ас организовать еш йолу, ас еш йолу, сайн цӀарах еш йолу митинга гондахь дӀа а хӀиттина, церан беллой бара-кх суна дӀахӀиттабинарш. А суна уьш сайн накъосталла баьккхина моьттура. Потом до меня доходило, иза мила ву, важа мила ву, важа мила ву, суна кхетанчул тӀаьхьа. Мо жилеткаш а йоьгӀна. Гондахь дӀа а хӀиттина шаьш со поддерживать, царна юкъахь нормальныйнаш хила хир бу. Ну, ас кхайкхина боцуш, ас де а ца бохуш болу, раз, раз, раз аьлла, организовать ца дина. Сан митинг шай ю аьлла дӀахӀоттира-кх цара. Сурт тӀехь массо а агӀо уьш бу-кх цигахь берш. Со а цаьрца ву. Иштта хӀилланаш ду цара леладеш. Иштта болх бу цара беш берг. Цундела мероприятие аравалар, митинге аравалар, иза не показатель. Ну, суна цхьа хӀума ма хаьа, и результаташ еш кечаш яздар тӀехьа, вай Украина, ну, признать дара, чисто вай президиуме заслуги иза. Цу цхьа хӀума хаьа суна. Церан йина цаьрца переписка ю Верховный Раде царна Ӏая дигахь. Цара дӀаяздина кечаш, хьаяздина кечаш. Именно вай Ӏая ду, вай президиумно дуьйцуш долу хӀума ду-кх оцу вай Украину признать деш тӀеяздинарг. Иди шу. А оцунна реза бац цхьацца берш. Оцунна реза бац. Украину признать дина, ну, не до конца йина. Украину не признать дина, только президиум хьа ца кхайкхина. Потому что президиум хьакхойкхуш берш уже кхин нах бу. Иди шу, Закаев кхайкхина цара. Кирилл Буданов, и уьш цхьа мафия ю уьш, дац. Иштта хӀумаш ду. Такс. Закаев тӀемало хилла вуй бо Ичкери йолуш. И Закаев тӀемало хилла вац, командующий назначить вина, иштта должность хӀинца санна, цхьа движенеш кегийна хир ю цо, потому что война, бардак, тӀаккха Хьанна хаьа, мила ву тӀаккха. Ахь гӀо деш хилча, хьуна цхьа наха гӀо до. Суна хууш, и цхьана а тӀом бина вац, цхьана меттехь нисвелла цхьа хилла боху, и всё, цу меттехь цуьнан тӀом чекхбаьлла. Цо тӀом бина меттиг суна ца хаьа. Дика ву, ОПР. Дика ву. Так. Браво, пересменщик. И вам браво. Добрый вечер, шалом. ХӀара Закаевскийна шайна хӀума аьлча хьайна, сразу суна аша дийца буьйду, со бусалба ваций, антитеррор. Закаев вар бара уггар чӀогӀа даржеш верг, со антитеррор ву бохуш. Со исламист ву бохуш, кеча яздеш, жалобаш деш бара цкъа. А юха со динарг антитеррор ву бохуш дуьйцуш Ӏаш бу Закаев вар. Иштта бохуш дац. Ас прямо цӀе а йоккхуш, дег дӀа олу охьахой, на всю историю, навсегда кху чохь дуьсур долуш. А кхара къайлагӀа суна заявлениеш яздо дац. КъайлагӀа нийкаш вай, разный нийкаш чу а йолу, чу а болу нийкаш вай дац. ХӀумаш яздо суна дац. Ош бохуш. Ну, цхьа хӀума ду, нохчийн къоман юкъахь дац, Ӏедал хилла, уважаемый нах хилла, дӀамур бац и нах, и ма суна. Валла, хьо хьенан мила ву ца хаьа суна. Хьо вахарий-м хаьа суна, дац. В баню. Так, хӀорш а цхьа жимма отключить ца бахара, комментарий язъеш берш ду. Отвлекать ву-кх. Так, давайте даха шуна цхьа жимма. Зеленскийчо аьлла, надавить де Россина тӀе, тӀом сацабан. После массированного обстрела российских БПЛА президент Украины заявил о необходимости укрепить её армию, поставить больше систем ПВО и оказать реальную поддержку. По его словам, в результате атаки с применением дронов по территории Украины накануне были убиты 10 человек, трое погибли, включая пятилетнюю девочку и её отца. Днём ранее в Запорожье погибли ещё три человека, напомнил Владимир Зеленский. Всего, говорит он, только на этой неделе ВС РФ применили 1580 управляемых авиабомб за неделю. Около 1100 ударных беспилотников и 15 ракет различных типов для атак по Украине. В связи с этим считается, что необходимы новые решения, новое давление на Москву, чтобы положить конец этим ударам и этой войне. Абсолютно нету шансов, да. Абсолютно у русни нету шансов. Абсолютно. Има со. Константин Гольденшвайн бохуш ву-кх цхьаъ, я Гольден Цвайг вала цхьаъ сон, Гольден Швайн вала. Гольден Цвайг боху, золотое время боху ду моьтту сон. А Гольден Швайн боху, золотая свинья боху ду. Короче, кхо роликина цхьа видео яьккхинера кхо. Тоже иштта подделывать еш бохуш. История, да, подделывать еш бохуш. Кхара дуьххьара Нохчийчохь лаьцна, тӀомах лаьцна цхьа видео яьккха цо. Юха цу тӀехь аьшпаш бу, явно буьйцуш. ТӀаккха цуьнца связи, цуьнга язде ас, цуьнга шийга личка чу язде ас, связи вела со, иштта, вистхилла хьо бакъала факташ еш, информаци еш вала. Ца вообще тергал ца виша дерг ца де, хӀинца новый чу яьккхина ролик. Ас цхьа текст язйина Дональд Трампана массарна довзийтаре, хӀунда аьлча цо гасить еш ма ю яра чуркаш, ГБшный. Короче, дуьхьал вист ца вара, смайлик яйта, ну, вуьйлуш, типа, дуьхьал вист ца вара. Иштта кхин вистхилла нах яц цош, гӀийда шу, и аьшпаш буьйцуш пропагандист ю, а и вистхилла дуьхьал боху ма-дарра дийца нах яц. Потому что мы мерзавцы, потому что лживые трусы, Гольден Швайн. Ну, Гольден Швайн. Иштта хӀума ду, друзья. Ичкерия, братья. Вітаю, вітаю, друг. Рашка капитулировала и вывела войска с Ичкерии, но потом в пятый раз напала, как набралась сила. Но потом в пятый раз напала. Ага. Если бы Ичкерии помогали бы, как Украине, то больше войн не было бы. Украина помогла Рашке против Ичкерии, да? Эркин, шалом, шалом, Эркин. Асан вайн кхуьйтар долуш хӀума дац хӀара. ХӀун ду иза, вайн кхийтар доцуш дерг? Дера кхийтар ду, Дала мукъ лахь. Кхийтар ду, дика кхетта хьадогӀуш а ду вай, дац? Главное, главное, вай нийса кхетам хилчарна. Идда шу? Вооружён, предупреждён, предупреждён, вооружён. Хаа дезаш ша дерг. И ду. Цхьа галара, цхьа толам гӀаскхашна, толам баккха шанс яц церан цигахь. Цаьрга боккхийтар болуш бац и толам. Амма боккха ницкъ гӀаскхашкахь хилла, церан спецслужбаший, церан Украине чохь дерг дуй, инзаре хӀума хилла. Вайн нах бала болуш бац боху. Бу, бала болуш, ну, дукхахберш-м бац, нийса боху, дукхахберш-м шайна бала гӀерташ, тӀаккха гӀелбелла, ца кхеташ, специально дезинформировать деш ма дуй вай. Но вай кхеташ дерш дуй, хӀуманца бала болуш, сагатдеш дерш, вай дукха дац. 3, 5, 10% бен дац вай. Вообще, къам двигать деш, ас волуш сайн стриме ма-аллара, 3%, 5% бен дац. Вообще, ша йолу исторический события, ша дерг деш дерг, 3%, 5% бен, цхьана къоман хуьлуш бац. Кхетий шу? Вообще, хӀун яра цуьнан фамилия? Герцль яра цуьнан фамилия. Пачхьалкх Израиль кхоьллинарг, Израиль пачхьалкх кхолла дагеанарг, и книга яздинарг, ша дерг и организовать дина, придумать динарг. Цхьа саг ву-кх, Герцль бохуш яра, Герцль яра моьттуш ву-кх со цуьнан фамилия. Я Израилехь шайн Палестинехь план хилла цуьнан, я Аргентина яра моьтту суна, иза цхьана Латинский Америкехь план яздина киншка хилла цуьнан. Иза велла, он, ну, ничего не увидел он, но ша идеяш, цуьнан идеяш, цуьнан книги тӀехь дальше развиваться а деш, иштта дӀаяхана ю иза. И тӀаьхьа тӀебогӀучара иштта хьалаьцна дӀаяхана ю. Кхуллуш хенахь непосредственно Израиль кхуллуш кхо саг ву. Англичанаш царна юкъаметтиг йолуш хилла ву уьш. Конечно, Англина ца лиъча хир дацара, но жуьгташна ца лиъча а хир ма дацара иза. Жуьгташна геноцид дина, 3 миллион, 50% жуьгтий бага а бина, байа а байина, хӀаллакбича. Делахь вай арми ца хилахь, вай спецслужбаш ца хилахь, вай Ӏедал ца хилахь, вай-м кхара кхачийр ду, иштта ловза а деш, хӀара дуьне мел ду, короче, хӀаллакдеш, дӀадохур ду вай аьлла. Иштта кхоьллина ду церан государство. Цундела вай дукха дац, но вай дерш, кху чохь дерш тоьаш ду шуна вай. Кху чохь вай дистхуьлуш, кхетам болуш, хьовш берш буй, бӀешкахь, эзаршкахь ма ду вай. 10 саг ву, 100 саг вац уьш верг. Цхьа идея йолуш, чётко ша хӀун дан деза а хууш, шен дисциплина а йолуш, субординация а йолуш, как в государстве. ГӀарчӀа болх бан дӀахӀуьтту нах. 100 саг ца уьш, ша дерг ровно изменить и на другое поставить. Вай уже дуккха хӀуманах кхета ма кхетта вай. Кхетий? Цхьа абсолютно подготовленный вац шуна со, цхьа Ӏамийна вац шуна со. Ну, тахана сайн хууш дерг ас дӀадийцича, дӀалаца кхетам хилла, соьга баьхна-кх наха. Дуккха хӀуманах кхетта, оцу Палестинехь дерг, Израилехь дерг, Сирехь дерг, дуккха хӀуманах кхетта бохуш. Валлахь баьхна, Дела реза хуьлда баьхна соьга. Нах, и главное, и кхетчарна, кхин хӀума ма дац, ас цхьа сайн пайда бан гӀерташ вац со, шу кхетийта гӀерташ ву со. А кхетча уже Ӏайха вывод йо. И де. Всё, оцу угол тӀе яа дерг хӀун ду вайн, оцу хенчул тӀе тӀаккха, аха. Кхерам бу, бац, лардала деза вай. Это всё надо взвешивать. ХӀун инструмент, так, вай нах бала болуш, хӀун инструмент ю вайга и къам двигать дан? Динца нохчий талбина, ахчах, даржах нохчий Ӏехабелла. Инструмент вай идея ю-кх, и ма юй вай самом начале ас хьоьга аьлларг, вай стрим йолуш йийцинарг. Идея о свободе, о независимости. И ю инструмент. А как это будет двигаться, это уже не важно. Наша задача объяснить людям и донести царна выгодно дерг хӀун ду. Царна идея шу предлагать еш ерг. Я фейковый Ичкери ю, с Россией юкъаметтиг а йолуш. Иза выгодно ду. Иза хьал иштта маршо а ца еш, иштта юкъе лаьтташ буй, царна дика ю иза. Пайда а беза царна, Кадыровн метта охьаховша лаьа царна, но иштта марш болуш санна и кеппа а еза царна, да, иштта свобода а еза царна. Иза царна выгодно ю. ХӀунда аьлча безопасно ду иза, вуш сразу радикалаш бу эр ду иза. Вайна радикалаш ду эр ду, барт ца бийш берш. Вайна дуьйцур ду шуна иза. Вайна дуьйцуш Ӏаш бу шуна иза, да, барт ца беза царна, питана деш бу уьш. ХӀорш гӀаскхашна бохк а белла, вай къам цӀарах дагадича хенахь, оцунах вай кхета а кхетта, ош хӀорш ма бу аша вай цӀарах дагадеш, гӀо динарш аьлла, вай дӀааьлча, вай барт ца бийш берш. Барт безар дац, шайн царна декъа а волий, и цӀий вайна тӀе хьакха боху цара, иштта вайна тӀе хьакха вайна боху и цӀий цара, дац. Шаьш байина болу нах, шаьш йина йолу ямартло, шаьш нахана бина болу тешам бехаш, цу юкъе а волий, декъа волу боху. Ха, со ма вар вац цхьаьна иза декъа. Мне своих грехов хватает, иза кхеран къинош дара суна, уьш деш дац. Спасибо, Дион. Важа истори, гӀаскхаш царна болу кадыровар бу. Всё, за русню, там, туда-сюда бохуш берш. Но ара Ичкери бохуш бу за русню. Причём цу кадыроварел а чӀогӀа за русню бу уьш. Представить, да, уьш? Уьш всегда за русню хиллаш бу уьш, да? Аса Кадыровна уьш за русню ца хилла бохуш, гӀаскхашна мотт бетташ бу уьш. ДагадогӀий шуна, ХӀун яра цуьнан фамилия? Генерал, хӀун динарг бохуш верг. Министр обороны Хатуев, Хабуев. ХӀун яра цуьнан цӀе? Язъеш министр обороны вара-кх вай цхьаъ. Цо элира-кх охьахиъна, короче, ша Ичкерин кӀант а ву шуна, ша хӀун яхь динарг ву шуна бохуш, къамел дира-кх цо. Дагда. ТӀаккха кристальный клоп дуй, кристальный меза буй, Хамбиев, Дела реза хуьлда, Хамбиев, Ислам Хамбиев вара иза. Иза, цо и къамел дира-кх охьахиъна, ша Ичкерин кӀант а ву ша, хӀинца а вара а ду ша, важа а ду ша аьлла. Истерик хилла йолу Тумсо Абдурахманов бохуш, кристальный меза бу-кх, чисто гӀаскхашна, всегда гӀаскхашна тӀе болх бина болу цхьа меза бу-кх. Цо йина истерик йира шуна, и церан конёк ю иза церан. Церан главный момент ю иза церан, дац. Аха, гой шуна, и ду шуна церан кийрахь дерг бахара цо, Тумсос. Вроде бы вайна хьагуш верг, Европехь а волуш, маж йолуш, иншаллахь, машаллахь бохуш волу нохчийн кӀант ву. Цу агӀо верг, министр обороны хилла Хамбиев, хилла волу, хӀун яхь динарг ву. ТӀаккха Ичкери аьлча, ну, иза предатель ву, иза дегӀа а ваьлла, иза сийгӀа а ваьлла. Иштта ма дуй, дуй гуш дерг. А кхетча муха го иза? Когда мы знаем, кто они оба. Ахо боху кудар, короче, гой шуна бахара гӀаскхашка. И ду шуна церан кийрахь долларг, и ду шуна церан, уьш бу шуна уьш. Марш ву еш берш, Ичкерин кӀант ву ша бохуш верг. Переводчик еш, гӀаскхи матте а дохуш, дагадогӀий шуна? И ю цара лелош йолу трюкаш, дац, царна Кадыровна хӀун боху цара? Тхо всегда за русню хилла ду боху, а шу, короче, дуьхьал дойла хилларш ду. Идиш шу? И ду цара бохуш дерг. ЧӀогӀа показательно дара иза, дац? Ӏумар Хамбиев вара иза, цӀе йицъелла суна цуьнан. Цуьнан племянник ву, племянник ву бохуш ца хаьа суна, племянник ву вац ца хаьа суна. Кху чохь цхьаъ, Адам Грузинский бохуш. Соьца связи вийлара иза, дукха хабарш дийца ша, чӀогӀа дог лаш, хӀара важ, важ. Йо, потом я понял, кху юьйцург чисто ши тема ю. Иза Закаев поддерживать веш ву. Ах, я не знаю, шайн цхьа внутренний цхьа хир ду, может, и вац Хамбиевн родственник, цо ша ву бахарх суна ца, цо аьлла бийца суна. Иза хӀинца Курочкинара поддерживать, хӀинца и хуьлуш, хӀун ю цуьнан цӀе, Адам Грузинский, цуьнан цӀе, цхьа Рашид дан вара иза, дац. Иштта, накъостий бохуш дац, иштта шайн юкъе бохкуш. Цундела хӀумаш вайн довза деза. Вай дукха дерш вай ду шуна. Дукха берш, да, они дукха берш вай разобраться дой. ХӀинца, аха, аса, чохь болчара массара вай разобраться дой. Всё, цхьана единый, цхьана знаменатель тӀе дохку вай. Вай бакъдерг лохуш ма дуй вай, истина лохуш ду вай. Нийсаниг дийш ду вай. Потому что цу тӀехь бен бух фундамент прочный хир яц. Оцу тӀера вай довла йиш яц. Нийсий бакъдерги. ТӀаккха оцу тӀехь вай хилча вай цхьана знаменатель тӀе дохку. Ша дешша цхьа хӀума дийца а дуьйлало вай, цхьа хӀуманна тӀе цхьа кхетам хуьлу-кх вай. ТӀаккха и важа 95% къам дуй, иза вайна тӀе товжар ду шуна. Вай бохучун тӀехь хир ду шуна. Уьш хир бац шуна, и Закаев варий, Кадыров варий, уьш как никто хир бу шуна. Сталин мел чӀогӀа саг вара, варий? Мел чӀогӀа саг вара Сталин, вуьйчу Дела ву бахара-кх цара иза. И гича дог гӀеллуш, охьаэга бахара-кх нах цунах, кхоьруш да цунах ларлуш. Сталин велла кӀира ца делара, бутт ца белара, культ личности Сталина развеять дина, цо мел йина йолу преступленеш дӀа а йохуш, шадерг цунна тӀе а тоттуш, цуьнца преступленеш йинчара цунна тӀе а тоьттуш иза, шаьш кӀелхьарбовла гӀерташ. Потому что система разрушилась, авторитарная система яра, цо шена тӀехь построить йина. Иштта юхар ю хӀара а. Кадыровара вообще бу бац хуур дац. Буьйлар бу нохчий. Вай кегийнаш буй, вайх буьйлар бу, вай шу ма чӀогӀа кхоьруш дара царех бохур ду вайга. Хьал Сталинех, Путинех санна, шу ма чӀогӀа кхоьруш дара Путинех, вукхарех бохур ду. Или шу? Иштта хӀума хир ду. Иштта хаа деза-кх вайна. И всё. Вайгахь информация хуьлий, мы ждём своего часа. Вай кийча хила деза. Ну, иза дийца деза. И вайн, и хӀума шайн угроза, вай идея юй хаьа царна. И идея уничтожить ян еза. И идея уничтожить ялуш яц. Яц, это такая идея, она неуничтожаемая. Дуьне кхоьллинчу дуьйна Дала чуйиллина инстинкт самосохранения, инстинкт матери к ребёнку, инстинкт, я не знаю, любой адамийн инстинкт ша. Цхьа инстинкт ю иза, инстинкт справедливости. Нийсонна тӀегӀертар, маршо езар, свобода езар. Иза вай культурица а ду, къоман адамица а ду и шеца, нийсо езар. Цундела иза вайгара дӀадер дац цкъа а. Даже вай ша вега а дӀасоций, кхин вист ца хуьлуш. Кхин 50 шо даьлча, цхьа чкъор кхиа а кхиъна, цара дийца долийр ду тахана вай дийца а ца дуьйцуш, дита а дитина, дижинарг. Ну, заново дан дезар ду церан иза. Я испариться а дина дӀабовла безар бу. Иван, русский, Вася а хила, Петя а хила, дӀабовла безар бу уьш. В противном случае и церан дийца дезар ду, потому что цо вай идентификацию йо вай, вай муьлш ду. Со нохчи ву, хӀорш нохчи бу, хӀорш суна юххехь берш нохчи бу, тхан хӀара культура ю, хӀара тхан мотт бу. Идентификация ю. И ца йой вай, всё, вай дӀадовлуш ду. ТӀаккха тахана вай доьзалш дӀабовлийла ца лаьа вайна, Ваня, Петя, Вася дӀабоьлхийла ца лаьа. ТӀаккха къарлур дац нохчи къам вообще, это невозможно, да, это абсолютно невозможно. Иштта шадерг а дӀадер ду аьлла гӀерта со. Цундела вай идея, вай нийса выработать еш, а иза хаьа мостагӀашна. Цундела ю и Закаев бохуш йолу и группа, и спектакль, чтобы завладеть. Кхийди шу, не можешь победить, возглавь олуш цхьа хӀума ду. Эша ца лой хьоьга, цуьнан хьаькам гӀо, хьалхавала. Хьаька хьалха а ваьлла, я за Россию бахахь, вай цхьа а вешар ма ваций, цундела вайл чӀогӀа за свободу баха деза цо. Но у нас есть разум. Мы должны смотреть дин, история, жизнь, хьо вогӀуш хилча хенахь, а мел динарг ган деза. Тахана со тешар вацара, дуьйцуш долу хӀума ша, сайн гӀаскхашна тӀе болх бе цара аллалц. Всё, цул тӀаьхьа суна ша вега гӀаскхи ву-кх. Закаев ву, Закаевн юххехь лаьттарг ву. Ша вега а суна иза ву-кх. Потому что ас дӀадуьйцуш лаьтташ, и тешаш вацахь, шен ду, шен проблема цуьнан. Ну, цу юххе ваьлла, лелаш валахь, суна уже подозрение ву-кх, и санна и вацахь. Подозрение ву-кх цу сагах. Соьга сайга хьадина къамел ду. Меня в этом уже никто не разубедит. Со бийкаш бирий, хьераваьллий, хӀара хиллий, проверка еш варий боху. И сказкаш дийцар. Цкъа дукха хӀумаш, дукха разный сказкаш дийцар. Цундела нохчий вай боьртахь хила дезаш ду, вай кхетам хила безаш бу. Кхийда шу, вай кхетам хуьлий, хӀара ша дерг керчаш ду. О Европехь вай 300 эзар ву, представить дай, 1 миллион къомах кхозлагӀа дакъа кхуза Европехь ду вай. Представить дай, мел боккха ницкъ бу иза. Мел боккха ницкъ бу иза. ТӀаккха Нохчийчоь маьрша ер ю. Нохчийчоь маьрша яьлча, вайна уже кечбина хьал Турцера чубала бай, кхечанхьара чубала бай, молланаш, тӀемаш бинаш, цхьа нах бу шуна. Кечбеш уже дац. Вай Ӏехадайта мегар дац. Вай Ӏехадайта мегар дац. Вай ледайта. Иштта хӀума ду, иштта хӀума ду-кх шуна. Давайте комментариеш юьйшаш. Будь проклят тот, кто хочет помешать освобождению Чеченской Республики Ичкерия. Амин, Америка фри. Аса Ичкери яц бохуш верг бусалба динан дуьхьал ву, марша нохчий бусалба пачхьалкх яц бохуш верг. Маьрша нохчий бусалба. Ну, бусалба дин дуьхьал ву. Ну, иза ца хаьа суна ала, тахана Ичкерин ца хилча, хӀинца, например, динца дуьстича, муха хир ду, тахана къаркъа молуш верг бусалба ларалуш ву. Ламаз ца деш верг бусалба ларалуш ву. Цу ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах аьллачарна. ТӀаккха гӀаскхаш ца а ваьлла, цуьнан шен видениех ю, например, гӀаскхаш ца а ваьлла, безопасность. Шен къам спасать. Иштта нах а ма буй цигахь, реально. Они реально понимают, Европу, ну, Западную вай кинуть ма дини, Вайн юкъахь нехан нах бац, ма-дарра дийци вай баьхчун дайн дац. Вай о дуьнено кинуть дина ма дуй. Да, вай ошибкаш ду уьш. Да, вай даккхий ошибкаш даьгӀна. Но вай опыт ю иза. Цхьана ничего, это умышленно дина дац. Умышленно дина ду и преступление. Да, есть ошибки, которые наравне с преступлениями, но есть хьо буьйцуш тӀом болуш, хьуна тӀе гӀоьрта мостагӀа волуш, иштта дан дийш дерг, иштта а дой. Причём цу мостагӀчо хьуна лергчо нашушукивать деш, гӀалат доккху. Хьан бехк ма бац цунах. Да, ошибся ты. Но ты не виноват в этом. Хьо умышленно дан гӀерташ. Юха тӀехула тӀе юха вий а ву юха цунах. Всё. Ну, хӀун дан деза, всё. Велча цунна тӀаьхьа юха ле веза. Вай ваьш хӀума ца деш Ӏийна ду. Цундела Ичкерин дуьхьал верг бусалба вац аьлла, неправильно это будет. Да, это было бы, с одной стороны, правильно, как пропаганду кхийр бан. Ца кхеташ берш неграмотный наш бац, запугивать. Цара вай муха до запугивать? А, хьо хӀун яа динарг, хьо сектор Газа, хьо за Хамас вац, хьо бусалба вац бохуш. И хӀума шаьш доху цара. ТӀаккха иштта и хӀума дийца долчу, ну, вай аьшпаш буьйцу, вай цара дӀатарлуш хуьлу. Иза вай дан йиш яц. Но цхьа хӀума ду, массаьрга а, хьан нохчий цӀий хьуна тӀехь дац, нохчий цӀий, нохчий ахь байинехь, гӀаьскхашийн дуьхьа. ТӀаккха бакъдерг дийцича, цхьанний дан гӀо дац, хӀунда аьлча оцу наха шен вийна волу саг простить валлалца, цхьана де и простить ван йиш яц. Шен да, шен нана а долу, шен йиша а, ваша а, тайпа-тукхам долуш саг ма вуй вийнарг. ТӀаккха иза вийна, хьо гӀаьскхашца ваьлла, а вийна иза дац. Цунах жоп дала дийзар ду. Массара а нохчий цӀий Ӏанийнарг дуй, и нохчий цӀий марха даккха дезаш ду, массарна а дуй, цӀий Ӏана даккхий дагадогӀур доцуш. Ни байа безаш бу нах бехк боцуш подряд. 100 шо даьлча а куьйга бехк верг вуй, дӀа а кхайкхош. ДӀа а кхайкхош, эцу интернет чу дӀа а тухуш, да, дӀавовзийта везаш ву, хӀара цӀий Ӏанийнарг ву, хӀара нохчий цӀий мийлинарг ву, хӀара цӀий жижиг диънарг ву, хӀара нохчий бохуш. Иштта и вай ца дой, вай цкъа а государство йийр яц. Государство боху гамахь ду, йоккха ответственный хӀума. Цундела кхидӀа верг амнистировать ван а веза, берт ваха а веза, къахетаме хила а веза, шадерг а хила дезаш ду и хӀумаш. Цара вайна а йина амнистеш дац. ТӀаккха вай а езар ю, вай бусалба ду, Дала мукъалахь. Царел а дукха долуш. Иштта хӀума ду. Поэтому посмотрим. Вай хӀун дан деза, вай хӀун дан деза? Дискусси юле еза вай, къамел дан деза вай, дистхила деза вай. Цундела ма юй Ӏаяц еш и стримаш, хьан чу дуьйла, хьан дистхила бохуш. Хьан чу дуьйла, хьан дистхила. Всё равно вукху хир дац шуна шу дист ца хила. О Америка, ну, Запад, ну, вай доцуш санна заметить ца деш, Ӏаддуьтар ду шуна. КхидӀа шу, вай Ӏаддуьтар ду шуна. Да, ну и что, нету и нету. ХӀун дан деза цара вай? Вай девежарий ма бац уьш, вай гиъ доьхкина, вай лелабан дац. Иштта хӀумар ду шуна. Поэтому спасение утопающего — дело рук самих утопающих. ХӀораммо, са бала бац аьлла шу хӀинца соьга хьоьжуш Ӏаш дерш дуй, са бала бац, ас ладугӀур ду, со хӀума дац, цунах гӀуллакх хир дац шуна. Цунах гӀуллакх хир дац шуна. Массара а цхьа низам тӀе даийтина, цхьа чётко вай позици хьа а лаьцна, вай дӀадоьлхий, хӀара шадерг хийцалур долуш ду шуна. Шадерг керчар долуш ду шуна. И мы должны место отвоевать, яккха йиш ю и меттиг. Цхьаммо лур яц шуна вайн меттиг. Вайн независимость лур яц шуна цхьаммо, яккха йиш ю шуна иза. ХӀинца правовой, мирным способом яккха йиш ю иза, но яккха йиш ю иза. Принципиальностью, верностью, воккха ца луш, кхера ца луш, къар ца луш, иштта яккха йиш ю иза. Молодёжь кхета а еш, мехкарий, боьрша кӀентий, шаберш а. Мехкарий хьекъал долуш хуьлу вай, доьшуш хуьлу вай мехкарий. Йо маре йоьдий, её талант теряется, это шен бераш леладеш чохь юьсий. А на самом деле дукха дешан, дукха хьекъал долуш мехкарий бу вай. Дац, и они должны свою силу тоже, свои знания использовать. Принципиальный хуьлу. Хьуна бакъдерг дийца, цхьацца болу нохчийн кӀенташалла а дац. Так. 100% Америка, 100% нийса боху Америка. Дин довза стаг эр ду ас бохург бакъ ду. Дин дойзу вайна, хьо бакъдерг дийцича, цхьа грудь тӀе буй ца бетта вайна дойзу бохуш. Вай дин вайна, айса лелош долу сайн дин суна сайн дойзу. 25 шарахь нохчий тилбина Ичкери тагут ду бохуш российский спецслужбаш. Шун хозий нохчий Ичкери тагут ду бохуш верг бусалба дин дуьхьал бу шун. Вот и он боху шуна иза. Он имеет право на эту свою позицию. Бусалба дин дуьхьал ца хаьа суна, шен къоман, шен пачхьалкхан зен дой-м хаьа суна. Неумышленно шен дагахь ша чӀогӀа бусалба, ша чӀогӀа чкъурчӀ аьлла хеташ верг. Ша шена когах герз тухуш ву-кх иза. Ша шен коленный чашечка ю, цу чу герз тухуш ву-кх иза. Вайна ваьш, вайна деш ду-кх вай гӀо. Добрый день добрым людям. Добрый вы, добрый. Амин, Саид, амин, Дала аьтту бойла вай, Дала аьтту бойла вай. Динца дуьстича Ичкери яц боху бусалба нахана дуьхьал бу. Вай дуьхьал тӀом болуш хенахь Ичкерин дуьхьал верг муртад олура. В первую войну всех, кто был против Ичкерии, против страны Ичкерии, называли мунафиками. Это была фетва. Мунафик олар, да, я муртад олар иза, мунафик олар иза, муртад лицемер олар, лицемерить деш ву олар. Да. Аьрк хьерк хьекха безар бу царна шен чӀир уьйчу. Ва алейкум салам, Ислам. Ислам, марша вогӀийла. Цхьанна ца хаьа хӀун хир ду боху Саргасо. Ца хаьа, Саргас. Цу тӀехь 95 гӀаскхаш соьга хӀума моьтту суна. 95 номер хӀоттийна. Ца хаьа, аша сагатдой, аша переживать дой, амма хаьа суна бакъдерг дийцича, цу цӀахь болчара дац. Шайн Ӏедал диса а дисина, шаьш, короче, нохчийн къам къара а дина дац. ДегӀар ду моьттура. Суна хӀун хета хаьий шуна? Оцу нохчийн къоман тӀехь оцу шаьш оццул издеваться деш хилча, оццул и нах шаьш кхерабеш, шен тӀе ахча нах цхьацбеш, ӀегӀабеш, нах кхерабеш, цу гӀаскхашна хьалхара деш ма ду ши. Иштта цхьа тамашийна ца хета шуна шаьш, цхьа несерьёзно ца хета шуна шаьш лелош дерг дац. Де а ма йоху, бичча ю-кх со олий, дага ца догӀу шуна. Ара, делахь, сайн къам оццул унизить дина, гӀаскхашна хьалха хӀара кхера а дина, дац, маршо а йоцуш. Я и шайн луш долу шина соьманах мега шуна иза. Ас конкретно хьоьга ца боху, Саргас. Вообще боху ас, 95-наш буй, цаьрга боху ас. А цхьанна цхьа хӀун хир ду ца хаьа боху. Дера ца хаьа, вайн Дела ша воцучунна ца хаьа, кхана хӀун хир ду ца хаьа. Кхин пхи минот даьлча, марха даста йиш хир ю яц ца хаьа вайна-м, хьуна бакъдерг дийцича. Ну, цхьа хӀума хаьа суна, вай оцу хӀуманах кхета а кхета, разобраться а дина дац, предположить дан йиш-м ю вай, что вот вероятный сценарий стопроцентном дац, ну, возможно так, возможно вот так. Сценарий йиш-м ю вай. А вай сценарий муха ю хаьий шуна, вайна кечйинарш, и кристально чистые клопы бохуш берш буй, цӀена Советский Союз йолуш дуьйна дахь гӀаскхашца хилла болу нохчий бу бохуш берш буй, нохчий мотт буьйцурш. Церан хӀун план ю хаьий шуна? Под видом Кадыров, ша долу буьйхал йина Кадыров ву, нохчийн къоман иштта представлять дина ма ду иза. И ша йолу преступление цунна тӀе а теттина, кхин йоккха преступление еш, уьш ша верг вий а ву уьш. Кадыров, например, кӀелхьарвер ву эцу Иордани царна ведда дӀа а вахана. А цунна гондахь берш, цунна гондахь хьийзинарш, кхин берш, кхин берш, цхьацца берш бай бохуш а хир бу царна юкъахь. Но ца вообще боцуш, без суда и следствия дӀахьакха план йолуш, иштта система приготовить, юха куьйга а боьлхуш, вовшах простить беш, Вежарий хуьлуш дац, иштта и план ю шун дац, кхаьа кечъеш ерг. Но мы предполагаем, Бог располагает долуш цхьа хӀума ду-кх, цундела. Дала мукъалахь, чекхдер дац. Нохчийн къоман ямарт болу нехан лаамаш буй, уьш чекхбуьйр бац. Но вай Ӏад Ӏай, вай мел чӀогӀа 100 миллионов раз нийса хила йиш ю шуна, 100 миллионов документ хила йиш ю шуна вайгахь, что вай нийса ду, вайгахь факт ю, шадерг а ду. Ну вай Ӏад Ӏай, вайна юххе тӀехдаьлларг шадерг дӀагӀур ду шуна. Вай хенаш, вай къанделла, вай къанлур ду, иштта ю хӀара политика. Вай къанлур ду, вай могушалла дӀаер ю, вай лийр ду, и всё останется, и гӀаскхашна карагӀур ду иза. Или же гӀаскхашна кара дахийта гӀерташ, уже кечъеш проект ю иза. ХӀунда леладеш ву Закаев? ХӀун дан оьшуш ву иза? А? Зачем он гӀаскхашна? ХӀун до Ичкери гича хезча хазахийча бу гӀаскхий? Бац. Просто и идея цкъа а ийшар йоций хаьа гӀаскхашна. Цундела цхьаммо хьалха а ваьлла, церан саг хила везаш ву. Ну, Закаев уже не получится, потому что гучуваьлла иза дац. Дин къоман дац, даже ас ца дийцча хаьа дин къоман, цо хӀун лелийна и мила ву. Ва алейкум салам, Руслан. Хьо даиман хьош хуьлу, Руслан, вист кӀезиг хуьлу, буьйса декъала хьан йойла, ва алейкум ассалам, марша вогӀийла хьо. Ты прав, боху, Муртад Мунаев бохуш лелаш ерш нохчий бац. Так. Иштта дӀаерза-кх вай тӀаккха, укх тӀехь вай стрим. Шун массарна Дела реза хуьйла аьлла лаьа суна, вежарий, йижарий. Валлахи, со цхьаннена зе дай гӀу болх бан гӀерташ вац шун, цхьаннена шун вас ян гӀерташ вац шун. Со хӀара сайна гучу агӀо шун довзийта гӀерташ ву, а шу интерес йолуш чу а ду вай хьуьйжуш, хӀора дийнахь аса шу, хӀора дийнахь шу соьга хьуьйжуш, хӀора дийнахь вай цхьацца дист хуьлу, цхьацца соьга вист ца хуьлу, цхьацца соьга, короче, гучувер вац ша бохуш, иштта Ӏаш а хуьлу. Гучу довла деза шуна. Вай тӀом бе ца боху цхьаьннига, вай цхьаьннига нах байа ца боху, вай бакъонаш хьало боху вайга. Вай кхин дайа ма дайа боху, вай тахана дайан по беспределу харцонца дайан вай. Шайн цӀенош лелха а лелхийтина гӀазкхаша, вай лелхийтина уьш аьлла тӀе а летта вай дайан царна. Вайна юкъийрнаш царна юкъе а бахана, царна гӀо а деш дайан вай цара. Кхин ма дайа боху-кх вай. Кхин вай бераш ма дайа боху-кх вай. Вайна тӀехь деш дерг-м дина, молодость дӀаяьлла, жизнь дӀаяьлла, шайга дӀаяьлла. Оцу берашка деша а доьшуьйтуш, ирсе а бехаш, ахча а долуш, вай цомгуш хилча, вай къанделча дац, вайна молха эца таро а йолуш, вай больнице дага, вай больница а йолуш, вай мотт а болуш, вай нохчийн мотт. Цхьа кхин моттанаш а боцуш, вай мотт, вай культура, вай Ӏадаташ. И шадерг долуш, Дала лаьа-кх вай, кхин цхьа а хӀума ца боху вай. И мирным путём дан йиш йолуш ду. Мирным путём. Да, силовой еза, ницкъ беза, и ца хилча йиш яц. Ницкъ ца хилча йиш хилла яц. Силовой ма ю чӀогӀа важная составляющая. Ну, и силовой хилли, нийса декъ хила беза, чтобы вай бердах гӀур доцуш. О дуьнен чохь шен низамаш ду, шен правилаш, оцу правилашца вай дӀадоьлхий, Дала мукъалахь вайн толам хир бу шуна. Уже 100% хир бу шуна иза. Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала нохчийн къоман толам лойла. Аслан, Боже, храни Америку, скажи. Дала мукъалахь, шадерг дика хир ду шуна. Шадерг Ичкери хир ду, Боже, храни Америку эр ду. Любойнаг эр ду. Главное, вай толам баьккхина, вай маьрша а дойла, вай дайа а ца дойуш, вай дайх диччахьана, оцу буьйха хьожа волу муьжгичо. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала кхетам, ийман, ислам, доьналла лойла, марханаш къобал дойла шу массеран а. О, суна хьо а веза-кх, Дела шен дуьхьа ду-кх, шуна со веза. Дела реза хуьйла хьуна, Асланбек, хьуна, шуна массарна а АллахӀ Дала сий дойла шу массеран а. Дала марханаш къобал дойла шу массеран а. Дала мукъалахь, шадерг дика хир ду шуна, шадерг Ичкери хир ду шуна. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла. Ӏадика йойла. Америка сила ва.